Et de la même manière que l'approche inéluctable du danger provoque l'inconséquence soudainement de tout, il me semblait être parcouru de ces champs insatiables de la sidération, comme d'une commotion électrique, alors que, hors de moi, le ruissellement prodige des vapeurs de chlore noyait de mon corps jusqu'à la décence élémentaire de se contenir. Affront de n'agir plus que dans la capacité effroyable du ressenti, appelé à grands cris de ses vœux, figurés face à la chute, au devant du vide, où irrémédiablement le cœur succombe enfin à la fascination de l'offense, comme à celle d'une profession de foi, abjurant, lèvres ouvertes, d'enchérir au-delà de tout le sacrilège, de moi, étrangère, de resserrer mon étreinte comme d'un acte primordial, prise dévolue dans le bouleversement inique des désinhibitions, mi-choisies, mi-involontaires, comme d'un tourbillon où la fatalité n'avait plus cours, sauve de cette posture imprenable de martyr, embrassant à danser le feu contre sa chevelure transie des larmes de Gomorrhe, et le sang d'affluer brusquement des profondeurs sous-marines, pareil à ce murmure ostensible de la compromission, comme si, alors que les margelles trempées par la fumée s'appliquaient à rendre claire de nos silhouettes la réverbération confondue, se glissait de mon dos une brume statique, vaporeuse, ouatée, comme tout entière palpitante à farder les joues. Battante, empressée, de l'apparition d'un éclair à la dérobée, pareil à un signe ineffable du temps, alors que des parties de l'infinie prudence que provoque la captivité approchaient soudain de moi, Ariane, insensible, seigneuriale, d'un regard à vriller le cœur, posant comme une opprobre tragique un doigt sur mes lèvres, et de sa présence magnétique, comme d'une ivresse à la confession, me défendant de lui répondre, murmurer « Elle, je ». Mais de la même manière que parfois, sans l'avoir voulu, nous envahit le sentiment impondérable que tapis dans l'ombre quelque chose nous guette, il me semblait que de cette phrase, innocemment prononcée, allait s'affranchir comme de tout préliminaire à la trahison, quelque chose en moi, alors que se figurait à mon esprit la fatalité douloureuse d'une fin de partie, prise d'un vertige, il me sembla être précipité brusquement en arrière, contre l'alcôve ruisselante de cette pénombre plombée de sortie de secours, et ma cheville, insensible quant au drame qu'elle allait causer, n'en ayant pas conscience comme d'un succédané de mon corps tout disposé à me nuire, d'heurter la bouteille, brisée, vide à demi, en transparence de son verre bleu de clin, de la voir tout d'un coup fracassée, comme d'un fusil de Tchekhov à la limite d'intermittence du cœur, dévoilée à la nudité fluorescente des halogènes, les contours chavirés d'une scène de crime, et le sol, inondé de cette rupture de cataracte, liquidité furieuse, rougie, transie, au regard presque indifférencié des margelles blanches, aveugle, comme sous le coup du jugement dernier, une tension venant à se rompre, enfin, comme une digue battue en brèche, du miracle exorciste le non-retour, verre constellé, lumières ardentes, comme une clarté rentoilée dans ses yeux ce dernier jour de fin du monde, contraire, disputé par la terreur, sur les dalles bleuies, prostré, ne me voyant plus, son corps en transe rescapé à l'égarement, de la déflagration, la naissance et la mort, d'un regard à vriller le cœur, elle, sur moi, ayant pris tout empire. Main de maître à l'assurance d'un gant de velours immisçait entre nous, sans crier gare, ivre d'un soupir à la lascivité, comme une lame de poignard sous la gorge, iridescente, de cette pureté hygiéniste de la convention, prête, à bout portant, à décapiter les gorgones infidèles, et soudain, de l'intime fracas, émergente, une méduse sans tête,
les yeux vitreux, de fièvre débile, effondrait enfin contre le carrelage blafard, noyé dans le sang des jeunes filles en fleurs, piquetées, écartelées, en corolle d'aubépine, achevant de donner à voir l'empreinte poisseuse, brûlante, d'une tête coupée, à même le sol, chaviré de ses larmes, l'agonie première de la créature impie, figée, la mort dans les yeux. Au-devant de moi, vulnérable, en péril, Ariane, à la survie des drames de la nubilité, et les relents de Sky, acide comme une morsure de vampire. C'était quoi ça? Et les voix, en partance du vestiaire, soudainement s'étant tues, alors que des pas inquisiteurs précipitaient douloureusement leur voyeurisme contre la luminescence immergée des bains, d'un regard échappé, avant que j'eût été capable de me remettre pour un instant de mon trouble, toute disposée à m'y abandonner un instant encore. Ariane, en hâte, retrouvant ses esprits, comme de la faculté qui pousse les proies à trouver refuge, presque déjà accueillies par la mort, comme ne disposant plus de rien, de s'élancer, courant à en perdre haleine sur le carrelage inondé de la piscine, ne se souciant plus guère de se briser le cou, comme d'un retour primordial à l'obscurité des âmes damnées, en quête d'absolution, en perte de repères, poursuivi par les reflets miroitants des eaux dormantes, comme l'accusé, sans trêve par la réminiscence du crime. Mâles ivresses de la nuit, revenue la hanter, alors qu'à son corps défendant, ne cherchant plus qu'à fuir, elle avait renoncé à ce qui aurait pu, affolée, étourdie, de cette circonstance de la malédiction, aussi loin de moi qu'elle aurait pu l'être. Perdue dans la clarté assourdie, sa figure échappée, vacillante, de ce tracas perpétuel à l'aplomb du ravissement, d'un sourire d'ange noir, la transsubstantiation immédiate et définitive, révélation soudaine de la nature du vice, à mes dépens, consommée, la folie de m'être laissé fait prendre. Sa silhouette, entreaperçue, en cavale, bleuie par les ondes dissipées du chlore, et de son visage, des traits nouveaux, hybrides, manifestation spontanée, profil fantomatique, pour ainsi dire disparu, de la pénombre, une inconnue que les vapeurs de l'eau rendaient floue. Et alors que je m'apprêtais à la suivre, rassemblant un courage que je n'avais pas, soudainement, Lise de faire interruption dans l'alcôve, projetant blafarde la lumière flash de son téléphone, tenue à bout de bras contre mon visage, en une clarté vacillante, comme à contre-jour l'alerte inaliénable du danger, en flagrant délit, l'orée d'un interrogatoire, et se précipitant sur moi, ne se souciant pour un instant d'adoucir sa voix, ignorant dans mes yeux figés en plein phare la prime terreur du soupçon, d'adopter ce ton accusateur que prend l'enquêteur face à l'accusé, de la même manière que si j'eût été prise sur le fait, un couteau à la main, couverte de sang, du crime, la coupable idéale, de moi, d'exiger une réponse. Elle, qu'est-ce que tu fous? Il s'est passé quoi? Elle est où, Ariane? Et je demeurai longtemps, éveillée en pleine nuit, adossée contre une porte close, dans l'exiguïté suffocante d'un espace liminal où l'on s'enferme lâchement dans un accès de charité, se soustraire au regard, s'oublier soi-même, comme d'un pis-aller à la vie dont on ne songe pas encore à sortir, qu'on a été placé là à défaut de nous, ou que, volontairement, de la même manière que l'enfant se réfugie sous ses couvertures pour échapper au monstre qui gronde sous son lit, on s'y soit dissimulé, y trouvant une cachette providentielle, sans savoir qu'on prierait un jour à la quitter, tant la complaisance du désespoir est grande et la conviction de l'ignorance confortable, et que si, pour un instant,
la tentation d'exister devenue trop forte, on ne puisse consentir à ne vivre qu'à demi, on souhaite s'en extirper, voler au faux semblant quelques secondes suspendues, épargnées par le temps. Alors seulement la prudence nous en défend, comme une clé irrémédiablement perdue, manquante, pareille à la manifestation concrète de la honte qui nous étreint. Défi lancé à la figure de la captive, comme n'a rien à perdre des désinhibitions, jetées au destin, de la même manière que si la fatalité évacuée par la retenue du convenable et des bonnes mœurs avait été précipitée dans un contre-la-montre infernal, course-poursuite, alors que s'égrenaient les respirations des coupables, opprimés, entrecoupés par les palpitations hiératiques des veines, ardentes sous la peau. Créature prodigieuse, habitée par la folie d'une fin de partie, projetée, à corps perdu contre les portes de sa cellule, à l'assaut impérissable d'une forteresse, les mains écorchées, sanglantes, constellées de paillettes de verre à même la peau, pareilles à des trophées, confondus avec elle, comme si alors que le domaine de la lutte prenait cette matérialisation physique de la violence, l'acharnement se poursuivait, sans trêve, insensible à la douleur, comme une chose capitale, innée, ne pouvant se détourner du combat qu'au prix de la mort, ne survivant plus que pour s'affranchir, métamorphosée par la résistance. Joyau hybride de chair ouverte et de cristal, ayant perdu toute mesure de rationalité, libre de toute prohibition, rendu à la nature sauvage de ses désirs, faisant céder d'une dernière offensive la cage qui l'emprisonnait, verre brisé, fracturé, oblitéré, projeté contre la peau comme des rubis imbus, donnant à voir au-delà de tout apparat la libération de l'ange, effondré, découvert, mort sur le cou, brûlé vif, à l'épreuve du crime. Et je me contentais de tressaillir dès qu'affleurait à la surface de ma conscience le pharmacone du mal, comme de moi prenant tout empire, comme du corps la prison transie, comme du cœur le brasier, la lave jaillissante, les éclairs de feu irradiant le ciel, abreuvant d'une pluie de cendres les joues incendiées des parjures, à mes dépens, l'indiscrétion d'un regard que j'avais laissé échapper. Mais l'essence même des amours interdites est cruelle, en ce qu'elle est un jeu perpétuellement renouvelé du fantasme, variation déspiritualisée de sentiments contraires, d'émotions ambivalentes, tâtonnant sans y voir à la frontière du sacrilège, faisant mine d'ignorer les signes à soi-même et au monde, ne daignant donner crédit à un regard un peu trop attardé, à un frôlement de la peau, brûlant comme une morsure de vampire, dimension effroyable du secret agissant, comme une damnation de l'âme qui inflige à la victime d'être bourreau, tout à la fois de surveiller et punir, perdu dans cette posture inconciliable de dissimulation, désespérant de tirer un masque mal ajusté, comme ne se fiant pas au contour du visage, de la même manière que si la dépravation s'y était enfouie par la perversité successive de pensées impures, les traits altérés par une expression corrompue, tout entière contenue dans le déciment d'un regard, la palpitation tendre de la lèvre entr'ouverte, en corolle d'aubépine, comme l'aveu sous-jacent d'une orbe de serpent, en trompe-l'œil d'une gloire de sainte. De ce tempérament d'immoralité inconnue paraissait émerger une cause ininterrompue d'échappée, une qualité de méfiance pour toute humeur spontanée, tout lâcher prise en connaissance de cause, comme un état détemporalisé de fugitive, être de fuite à défaut de vivre, condamnée à survivre sans se faire prendre, comme l'actrice malgré elle d'une cavale démentie, consentant jusqu'au bout du monde à jouer le rôle d'une évadée, statique, dans la captivité froide de son cerveau. Rappelée d'un coup du sort à sa fugue par un ressenti tragique d'aliénation,
chaviré soudain par les larmes comme par une liqueur salée de la peine, incapable de se croire pour un instant victime de soi, tant la prudence était grande, sidéré, sans crier gare, par le choc, comme par une commotion électrique, hurlant à en perdre haleine, à la fatalité des inclinations du corps, effondré, à bout de force, incendié sous les rayons d'un soleil noir, héros d'une mélancolie, subi comme d'une faiblesse inaliénable de la raison. Déchiré chaque fois de s'être laissé fait prendre, comme si dès que je cessais de me considérer à cet égal d'esprit, de m'incarner dans cette posture d'immatérialité que je chérissais, de cette distance presque mythologique que je mettais entre moi et les choses de ma vie, abattu, touché en plein cœur par un rayon de soufre, condamné à la chute définitive d'Icare, qui se croyant le chantre des étoiles se découvre de la folie des hommes, la plus vile des outrances, précipité contre l'océan, embrassant comme à défaut de lui la fragilité de sa condition, corps disloqué, méconnaissable, brisé contre le flot, rendu à la vapeur grise des orages sur la mer, comme à une étendue stagnante, impure, en angle mort, où survivent, étrangères à la conscience, les errances du cœur. Fatalité atavique de la figure gamine, pareille à l'intuition inhérente de l'outrage, comme une vérité sordide en no man's land du désir, ombre froide d'une nuit de Walpurgis, où rôdent, évacuées par le ciel, sous les lumières profanes, les natures sauvages, les pulsions bestiales, à fleur de peau, les tropismes insidieux, comme une expression profonde du ça, tapis entre les méandres de l'esprit, soudainement, la révélation. Ce ne sont pas des étoiles, ce sont des monstres. Il y a, dans la certitude de la perdition, comme un sentiment inaliénable de létalité, l'attente douloureuse de la conviction du drame, prémédité, attendu, dont on sait qu'on ne réchappera pas. Sous la lumière crue des halogènes, un bruissement électrique, vibration à mesure croissante de l'air comme la palpitation augmentée, erratique du cœur, étouffée au bruit des conversations, à demi-mot murmuré, tue, à l'approche interdite du professeur passant dans les rangs, à l'assaut d'un silence crié, démenti, comme d'une tension venant à se rompre. Et je ne parvenais à quitter des yeux la figure déformée, gravée au péril de se faire prendre contre le bois, les yeux vides, aveugles, que personne n'avait consenti à vouloir faire briller, la caricature grossière, gesticulante et obscène de l'autorité, figée dans cette posture que l'on avait voulu dégradante. Ironie cinglante jetée à la face de l'innocence, comme la manifestation sordide de la rébellion. Familiarité désabusée de ce profil qui, à cet instant précis, me paraissait plus vrai, comme si de son absence de mouvement se dégageait une qualité de la constance qui me faisait défaut, car je l'avais déjà vu 1000 fois, de cette place au fond de la salle, prostrée contre le radiateur éteint, frôlée par le rideau de laine rêche, comme de l'imprégnation froide des orages d'avril. Non que j'y étais moins visible qu'ailleurs, moins présente, mais parce que cette volonté de se mettre à couvert alors que le droit m'en était ôté, se manifestait dans la dissimulation la plus effective possible, me donnant l'impression que je n'étais pas vraiment là, car je l'avais décidé, soustraite au regard, incapable de m'y confronter, seule, au bout du monde, comme à défaut de moi, parvenue à me convaincre, pour un instant que je n'existais plus. Silence. Retour brutal à la réalité. Du bruit le catalyseur, comme si, dès qu'il s'était permis d'hausser la voix, la décence élémentaire dont les élèves avaient assourdi leur bavardage avait volé en éclats, révélant, comme d'une digue à l'assaut de se briser, le reflux triomphal du brouhaha déferlant sur la grève. De ma captivité statique, achevant l'hypervigilance,
De la même manière que si j'eusse été capable de résister à l'angoisse qui étreignait mon corps, alors que le silence demeurait un bruit blanc, indistinct, de murmures. La reprise assumée de la parole, comme sur moi ayant pris tout empire, me livrait tout entière à la panique, m'accablant d'être rationnelle. Mais je ne pouvais m'empêcher de saisir un mot à la volée, au détour d'une phrase, me persuadant qu'il était une attaque à mon encontre, un rire échappé contre moi, comme la révélation pressentie partout d'une culpabilité que je ne croyais pas être la mienne, que Destin m'avait imposée, comme une marque au fer rouge que je ne reconnaissais plus, quand il avait osé prononcer ces mots-là. Mais je comprends pas. Y a quelque chose entre toi et Ariane? Y avait-il encore quelque chose à sauver, comme une convention obligée de la normalité? Et alors que je cherchais Ariane des yeux, comme d'un succès d'années de ma vie, désespérée à me raccrocher à une réalité familière, je l'entreapercevais, de l'autre côté de la classe, dans une posture que je ne lui connaissais pas, d'une expression qui n'était pas la sienne, comme si elle affectait toutes les manières de me déplaire, comme si, alors que rien n'avait changé pour elle encore, j'apposais une circonstance de la duplicité de la façon qu'elle avait d'être, à l'intentionnalité évidente qu'elle prenait à ignorer de mes regards l'égarement chaviré, noyé, à fleur de peau, des larmes qui menaçaient en vain de me submerger. Paranoïa effective des caractères comme des forteresses assiégées, qui me persuadaient que quand je lui parlerais de nouveau, elle n'aurait plus rien à voir avec la personne que j'avais connue, qu'elle serait irrémédiablement changée, que je ne la reconnaîtrais plus. Comme si en elle ce que j'aimais, cette manière particulière qu'elle avait de me sourire, comme à destination secrète, son emploi inusité, absurde de l'espagnol comme un accent de ballet, son regard de sienne, pénétrant, fixé, à faire sauter le cœur, n'était qu'une qualité de circonstance, les attributs d'un rôle que mémorise la comédienne, une pure fiction, qui avait ajouté à la banalité de ses manières un vernis insoluble de tendresse. Et de ces expressions nouvelles, d'une nuance presque plus affectée, plus grave, paraissait se solder la fin de ce qu'elle avait été pour moi, de la même manière que si, de ce bouleversement dont elle n'avait pas encore conscience, elle avait déjà mémorisé les conséquences, inéluctables, à l'assaut de me voir, préférait à m'ignorer, comme d'un sourire que je ne parvenais plus à replacer dans son corps, à charger de tout l'ancrage capital d'importance qu'auparavant je lui donnais. Alors que je la voyais, perchée sur sa chaise, balancée périlleusement contre le bureau de Destin, je ne pouvais m'empêcher de voir dans le sourire complice qu'elle lui adressait comme la préfiguration d'un désastre, de la même manière que si, de son air provocateur, un rien taquin, il avait déjà la certitude de tenir entre ses mains toute la destinée de notre amitié, d'un pouvoir décisionnaire qu'il prendrait un plaisir fou à enforcer, prenant soin de détruire tout ce que je lui avais refusé, me fixant, à la dérobée, magnétique, les yeux dans les yeux. Passage à l'acte arrivé presque trop tôt, soudainement de le voir se pencher comme d'un ralenti, prenant bien soin de ménager son effet, faisant naître l'expectative et d'un regard en coin qu'il me lançait, s'assurer de mon attention indivise, dégageant, avec une tendresse familière, les cheveux d'ambre d'Ariane de son visage, de lui murmurer, une concertation trop étudiée, à l'oreille, quelque chose que je n'entendis pas, comme d'une exclusion volontaire de toute ma personne, témoin muette de l'échange à correspondance dissimulée, la destination secrète, alors que Destin, un sourire moqueur aux lèvres, ne pouvait s'empêcher de se sentir si totalement satisfait de lui, de me fixer de nouveau dans l'assurance complète de son fait d'armes, de la même manière que le comédien qui, ayant achevé sa tirade, cherche l'approbation parmi la foule, comme la connivence partagée d'avoir joué son rôle. Et de moi, ne le voyant plus, contemplant interdite l'angoisse survenue sur le visage d'Ariane, pour qui savait la voir, écartée d'un sourire dont elle avait voulu la nonchalance exemplaire, les yeux au ciel, comme si elle n'y croyait pas un instant, balayant d'un rire indifférent toute l'emphase qu'il avait mise à sa confession, ramenant brutalement sa chaise à sa table, la conversation s'étant tue. Je ne pouvais m'empêcher de tressaillir, envahi tout à coup par la peur, comme si de la vérité mise à nu je l'avais surprise à y croire, d'une infime variation de la paupière, pareille à un déciment à mesure ressentie du vrai, avant que la maîtrise de soi ne la rattrape, comme d'une terreur révélée, primordiale, rendue visible,
à la merci d'une confidence à demi-mot que j'avais, malgré moi, laissé transparaître. Et le regard qu'elle me lança alors, certaine que Destin ne la voyait pas, possédait une telle suggestion de panique que je ne pouvais consentir à le supporter, hors de moi, à rebours, persuadée de voir de son air affolé, comme à défaut d'elle-même, sans qu'elle en eût la conscience chiche, toutes les indicibles différences que provoque l'expérience du drame, fissure invisible, comme un reflet du masque, qu'en vain elle avait renoncé à porter. Dans ses yeux d'or, tout le mal que sans le vouloir, je lui avais fait. Sérotonine pulvérisée à l'aplomb d'une transsubstantiation vers la fuite, comme d'un ravissement de la nature de son corps qu'elle avait consenti à abandonner dans mes yeux, d'une affliction à la duplicité qui avait gagné jusqu'à ses particules élémentaires, comme d'un bouleversement inique de toute sa personne, face à moi, de son indifférence plaquée, fausse, une effigie, morte à l'assaut de me voir, d'un émoi dont je ne pouvais la délivrer, froide, comme un succédané inatteignable du souvenir. Avait-elle jamais été vraiment connue de moi ? Il est une fascination particulière que celle de croire connaître une personne dans quelque situation, disposition particulière de la rencontre, et de la voir d'un instant à l'autre, différente de ce qu'elle avait été pour nous, se complaire dans une attitude insoupçonnée comme de la dissimulation en état ontologique de l'identité, entrevue, à visage découvert, à l'occurrence d'un événement dont on aurait cru la circonstance impossible, et du regard que pour un instant elle avait consenti à m'offrir comme une tentative fortuite de réponse, j'avais cru y élucider, au-delà de l'effroi du soupçon qu'on lui prêtait, un hasard de la culpabilité, comme si de se voir accusé de cet état de fait n'avait pas été un étonnement en soi, qu'il aurait pris de court, mais le révélateur d'une caractéristique de l'intime, comme d'une présomption, affleurée à la surface de la conscience, une corolle de fleurs, luisante au sortir de l'eau, noyée, émergente, reparue, une chose à laquelle elle avait déjà songé. À s'y méprendre de la panique d'être accusée à tort, d'un dessein qui n'était pas le sien, de voir à l'empressement qu'elle avait mis à le dissimuler une évidence exercée de la préméditation, avertie, sans que je crus l'être moi-même, d'un double sens implicite de notre amitié, où chacune désirait plus de l'autre, sans oser à se l'avouer. Et alors que je contemplais de son profil l'égarement, comme à couvert du sourire crispé dont elle s'était armée, il me sembla voir d'elle, à quelques mètres de moi, une vulnérabilité nouvelle, à fleur de peau, une larme chassée furtivement de ses longs cils papillonnant dans la lumière de l'orage, un éclair mordoré de ses yeux, contre ses joues rougies par l'embarras, l'émotion ininterrompue d'avoir tout à perdre, et de me surprendre, incapable de m'en détourner, à prier à sa consolation, à mon corps défendant la serrer contre moi, comme d'un secours que seul je pourrais lui offrir, de cette suspension élective du temps, à mesure intensifiée, où sa peine ne consentait à s'interrompre de mourir, où j'aurais voulu, à défaut de moi, sacrifier ma vie pour un instant, la délivrer de tous les tourments de son cœur. Annonciation à rebours, où je percevais enfin ma propre faute, et de me dire, comme d'une affectation dissimulée, que j'avais peut-être, moi aussi, déjà eu ces pensées-là, nourries à son encontre des sentiments contraires, qu'à mon insu, pour elle, j'avais consenti, inconditionnel à ignorer. Étourdissement, comme d'un accourt d'air, le vertige, soudainement de la voir ayant retrouvé sa contenance, calme, presque inattentive, comme si elle négligeait toutes les opinions qu'on pourrait porter sur elle, se retournait vers Destin, lui faisant face, comme d'une mise au défi, un rien moqueuse, les yeux toujours brillants des larmes qu'elle venait d'écarter, de suggérer, enjôleuse,
dans un surjeu tacite qui ne trompait personne, de ce qu'elle n'était pas, de ce qu'elle ne voulait pas faire, prenant bien soin de faire porter sa voix, lui lançait à la figure. « Alors, tu viens me chercher à quelle heure samedi ?» Et de cette phrase, comme d'une résonance ayant prise tout mon corps, se transmettait par une forme de métastase un tremblement organique à mes membres, spasme irrégulier, comme un foyer de serpent croissant sous ma peau, et alors que je m'étais efforcée de ne pas contribuer à ma propre compromission, prostrée sur moi-même en une conduite d'enfant terrifiée par la peur du noir, il me paraissait être envahi par la panique, comme par une matière consciente qui déployait ses corps rampants entre les méandres courbes de mon cerveau, conquise par cette dissociation hybride que ma névrose se plaisait à rendre exponentielle, si bien que je fixais, désorientée, les fils bleutés qui parcouraient mes bras, comme les témoins silencieux d'une prise d'otage reptile, de la même manière que si mes veines battantes affolées eurent été d'innombrables vipères croissant en mon corps, infectant de leur poison désenchanté mes pensées. Et je me retrouvais, menaçant de griffer mes bras jusqu'au sang, contrainte à la fuite, désespérée comme de l'origine du soupçon l'irréversible confirmation, alarmée, imprudente, repoussant ma chaise à la hâte, quittant empressée la salle de classe, vacillante sans un regard en arrière. Être de fuite, à défaut de vivre, condamnée à survivre sans se faire prendre, comme l'actrice malgré elle d'une cavale démentie, consentant à jouer le rôle d'une évadée, statique, dans la captivité froide de son cerveau. Comme si, possédée tout entière par cette psychose invisible, je n'étais plus maître de moi, clairvoyante à l'instant où il m'était enlevé, de cette corruption irrémédiable de l'amour et du manque soudain de cette sobriété forcée. Plus tard, du haut du belvédère, immobile, invisible, la voir de l'autre côté de la cour, encerclée comme prise au piège, se penchait vers lui, d'un ralenti bruissant des expectatives de la foule, à la manière d'une automate, froide et d'elle-même en partance, l'embrasser, sous la clameur ébahie du silence, comme un baiser de la mort, apposé, impalpable, contre ses lèvres violettes. Elle, à cet instant, aussi loin de moi qu'elle aurait pu l'être. Avant la nuit, porte close, pareil à la vibration électrique de la rame poursuivant le quai, et de l'avenue, immense, violine, à contre-jour des lueurs artificielles, la ville, noyée par la rumeur de la mer, comme par un candidaton. Il me semblait percevoir, invisible, comme d'un débordement lointain, la réminiscence. Au-devant de moi, le quartier maritime, à front des docks, où la mer n'était plus, comme une perpétuelle suggestion d'empartance pour l'horizon, à la lie des intermittences du cœur, la promesse de se revoir. Il est une disposition particulière de la mélancolie, que celle qui, alors qu'à notre esprit ne s'est pas encore imposé la certitude d'un déchirement, nous place tout d'un coup à son épicentre, comme à son encontre vulnérable, prise au piège. À l'initiative d'un croisement où les nuages, amoncelés contre le ciel noir, cumulonimbus exhalés de sulfure, graves, statiques, présagent de ces orages terminales comme d'un calme avant la tempête, de ces occurrences de désastres qu'on ne peut pas fuir, tant on y a été précipité, tant toute notre vie nous y a conduit, soustraite au regard, dissimulée au coin d'une rue, gravite à force, égarée encore, pareil à un négatif d'argentique, pressentiment liminal que l'œil ne perçoit qu'à la lueur d'une inclination de l'esprit, comme celle qui nous donne le sentiment, alors que rien ne vient troubler la quiétude d'un visage, que la folie se cache, tapis sous les paupières. Et alors que la rue portait en elle ce caractère de procession atlantique, l'asphalte brûlant, noyé sous mes yeux, avait cette liquidité incertaine de miroir d'eau,
comme si la rue rectiligne, inondée, était elle-même laurée d'une terra incognita, vitre sans teint, marina de tempête, en trompe-l'œil, ou se perdre dans l'attente du naufrage. En contrebas, la mer, invisible à mes yeux, filant sous l'ombre des tours, confondue dans cette réverbération incendiée par l'orage, sentiment agissant du territoire, pareil à une submersion de tout, soudainement, comme d'une réalité qui n'était plus. Effet d'optique, illusion aqueuse, que je ne pouvais me contraindre à abandonner, que j'aurais préféré anéantir d'un déciment de regard, buté à ne plus voir, à ne plus ressentir, alors que la rue filait sous mes pas, larmoyante, les yeux fixes, figurant le profil d'Ariane, invraisemblable d'ici car je lui avais dit qu'on ne se retrouvait qu'à l'heure quart, d'une ombre mouvante, surprise par l'irruption d'un flash, comme d'une projection lucide, aussi impondérable qu'un rêve de Kem. Happé par les rues obscurcies de la cité, comme par une onde sous-marine, emplie par l'iode compulsif des lames de fond. En point de mire, la silhouette engloutie, indifférenciée de la piscine, aveuglée sous les rayons d'un soleil noir. Trop concertée à réduire en poussière l'image que j'avais gardée d'elle, à balayer son souvenir sous les ruines vacillantes d'une trésaine incendiée, d'un hôtel, où les amitiés, tel l'index, viennent à mourir, belle à en crever, bouche ouverte, en no man's land du désir. Et je ne pouvais m'empêcher de percevoir ce sentiment inouï de solitude, si incertain au cœur des foules alors que les corps innombrables nous frôlent, cristallisaient en vain à l'orée de ces lieux de vide où l'on ne fait que passer, espaces de traverse où l'on ne s'attarde pas, avenues désertées, minérales, lézardes impalpables où le regard se méprend, à l'ombre des argolides, la survivance d'une nuit de gala. À partir d'une embuscade au cœur de ce dédale du quartier maritime, où les tours innombrables confondues dissimulaient toute velléité de distance, toute ligne de fuite, comme si j'eus été prise en flagrant délit d'un espace liminal où le temps n'avait plus cours. Avait-elle jamais été vraiment là, de cette conviction intarissable de présence dans ce qu'elle a de plus physique, de plus originel, comme un empenne perpétuel que je ne parvenais à trahir, ne parvenant à la restituer pleine et entière que dans cette affectation blanchie, rougie, brûlée, transie, un regard presque indifférencié du décor, bleu, aveugle, comme une mer asséchée, sur les dalles bleuies des gratte-ciel, son corps en transe, survivant à cette nuit, regard trempé de sirène, comme elle, sur moi, ayant pris tout empire, jusqu'à ce que l'angle trop aigu d'une façade trop haute me rejette éperdument hors du fantasme. Et cette voix, étagée, forte, résonnante de tout le détachement qu'elle avait mis à son message, ne me paraissait pas lui appartenir, car je ne la figurais pas dire ces mots-là de la manière dont la lecture les avait fait retentir dans mon esprit, comme à bout portant, car il ne capturait pas l'exacte façon qu'elle avait de parler, car il me semblait si éloigné d'elle, de sa voix, un rien traînante et comme toujours affectée, assourdie, sonnait faux. De la même manière que si, de l'entendre alors que nous ne nous étions pas vus depuis cet après-midi-là, après ce qui s'était passé, avait l'incongruité horrifique d'un mort-vivant, éveillé au sortir de la terre, présence fantôme, condamnée à maudire les lieux qu'elle a aimés. Un égarement de ressentir que je ne la reconnaîtrais plus, de la même manière qu'à force les traits d'un visage que l'on connaît trop bien ne nous paraissent plus porter quelque singularité descriptive, mais simplement la certitude d'une familiarité, comme un beau moqueur, la lumière d'un phare au péril de la tempête, soudainement d'un caprice de l'esprit, la déréalisation d'une rencontre à rebours, où l'image réelle, vivante, dans l'actualité de l'événement, entre en dissonance avec la projection que nous avions gardée d'elle, comme ne se fiant plus au contour, et alors qu'en définitive la physionomie vécue ressemble en tout point
au souvenir ressassé, l'attente trompée de retrouver un visage connu provoque la sensation indicible d'un porte-à-faux où l'interaction paraît forcée et qu'à l'œil frappe, comme un choc prolongé, tous les détails oubliés que le souvenir ne rappelait plus, comme l'interruption brutale d'une inquiétante étrangeté au cœur de notre vie, où tout paraît avoir été posé là, mis en scène, comme à la première d'un théâtre des dupes. Si bien que dès que son profil venait occuper par inadvertance mes pensées, je me perdais dans cette contemplation du néant à sa figure, qui refusait de se dérober à mon regard. Et à chaque fois que je parvenais à capturer un détail qui m'avait échappé les occurrences précédentes, cette manifestation mentale d'elle me paraissait prendre corps, s'incarner tout entière dans ce grain de beauté que j'avais su replacer, l'inflexion exacte de sa respiration alors qu'elle riait, la posture légèrement avachie de ses épaules quand, placée devant moi en mat, je m'oubliais dans l'observation de sa nuque en col de cygne, de ce cil qui s'était un jour perdu contre sa joue quand nous nous étions éclipsés comme d'une fuite en avant du cours de sport, trouvant refuge sur la plateforme surplombant la cafétéria, entourée par les platanes, étagée comme les sentinelles silencieuses d'un jardin secret, et qu'elle avait, alors que je chassais le cil de sa figure, toute contenue, toute sérieuse, chuchotée, le sourire aux lèvres. « Mais qu'est-ce que je ferais sans toi ?» Je m'entraînais, alors que je remontais la rue, à capturer ce ton désabusé, un rien las, ce grain de voix précis, détaché, qui lui aurait donné l'impression, alors même que j'avais quitté la classe précipitamment hier après-midi, après qu'elle ait assenti à accompagner d'Estante au bal, que tout cela m'était parfaitement indifférent, ne m'affectait pas le moins du monde, et qu'il m'était absolument égal qu'elle y aille avec lui ou non. Je me figurais la voir arriver sur le parking de la piscine où nous avions convenu de nous voir, me décidant à n'admettre sa présence qu'au dernier moment, enlevant mes écouteurs et de la remarquer d'un coup d'œil distant, vide, auquel je m'incitais à adjoindre toute une expression de nonchalance, à la saluer distraitement d'un « Ah, c'est toi », souverainement tâtonne, me défendant de me laisser submerger par l'angoisse, comme si de cette occurrence n'allait advenir aucun développement soudain, aucune parole infortune. Et je retraçais cette conversation que nous allions avoir, présupposait à m'y exercer, concertait à garder mon calme, quelle que soit l'explication qu'elle m'offrirait, ignorant encore ce que Destin lui aurait dit d'incriminant à mon encontre, refusant de me le figurer, car il m'apparaissait que je n'aurais aucune justification admise à lui donner, car je ne savais pas moi-même pourquoi j'avais sous-entendu une forme de désaccord, presque de jalousie, à l'idée qu'il soit allé au bal avec elle. Et l'échange silencieux s'éternisait dans un dialogue de sourds où j'étais la seule à prendre part, me donnant la sensation débilitante jusqu'au plus profond de moi, de converser, seule à seule, avec les troubles de mon cœur, attendant, pris en défaut, l'assentiment muet d'un fantôme qui avait volé les traits de son visage. Perdition, à l'aplomb de se perdre, dans ce dédale des rues, obscurci, labyrinthique, pareil au corps mouvant d'un navire projeté contre le ciel, comme d'un caprice indécent du tissu urbain, où les rues massées gravement sous-marines semblaient sciemment conspirer à dissimuler l'entrée luminescente de la piscine, en bretelles toujours plus proches, négation de la lune que l'on n'apercevait plus, comme s'il n'existait plus rien d'autre que la ville, haute, grise, conquérante, couronnée, en utopie de ces grands ensembles trop hauts, des modernités déchues, forteresse imprenable de béton sale, larviquite de lait, victorieuse, plus haute que le ciel en surex. Puis brusquement, la piscine ayant reparu, irruption sauvage, presque brutale à quelques mètres de moi, confondue dans la nuit, dans le prolongement tacite des ruelles, et de sa coupole de verre miroitante, prismatique, des après-midi d'entraînement, ne demeurait plus qu'une silhouette assombrée, submergée,
profusion noyée de terrains vagues, le clignotement intermittent des LED d'un théâtre éteint, comme du souvenir les ruines consommées, lumière du bout du monde, mordue par les tags, qui hantent, comme une marque au fer rouge, les lieux du déclassement. Sous la clarté évanescente du lampadaire, silhouette avachie, prostrée au mur, captivée par la lumière bleue de son téléphone, incarnant cette souveraine partition d'indifférence, sans m'avoir vue, prétendant ne pas me voir, une apparition, Ariane. Ah, elle, c'est toi. Ça va? Grave, t'es en avance. J'ai pris le bus d'avant. Écoute, elle, je suis désolée pour hier, je voulais pas te faire de peine. Je sais. C'est peut-être mieux comme ça. Je sais pas, je suis désolée. T'as pas à t'excuser, c'est pas ta faute. Tu comprends? Oui, je comprends. Et je sais pas, je veux pas qu'on parle sur moi. Tu veux aller au bal avec lui? Non. Mais tu vas y aller quand même, hein. J'ai pas vraiment le choix. On est censé faire quoi maintenant? À propos de quoi? Je sais pas. Nous? On peut rester amis, juste on se voit moins. Seul à seul, je veux dire. Je suis désolée. C'est pas ta faute. C'est ok? Je sais pas, tu feras ce que tu veux de toute manière. S'il te plaît, rends pas les choses plus difficiles. Ok. Et Ariane, soudainement, quittant la retenue qu'elle avait adoptée, comme d'une barrière volant en éclats, de fondre sur moi, de m'enlacer à son corps défendant, de toute la force que confère le désespoir, d'une émotion fusionnelle qui n'était pas la nôtre, aussi proche de moi qu'elle aurait pu l'être, murmurer, en défaut de confidence, presque pour elle-même, quelque chose que je n'entendis pas, sous la clarté blafarde des lumières artificielles, épargnée par le déluge, hors du temps, d'elle à moi, seule contre tous. Il est de la fascination la lassitude d'avoir à prétendre, sans fin, envers et contre tout, à quelque chose que l'on n'était pas, et alors que je ressentais d'Ariane le souffle lancinant, énamouré, d'une émotion qui la submergeait, il me paraissait impossible de penser que quoi qu'il s'était passé entre nous, les mots qu'elle avait prononcés quelques secondes auparavant eurent pu avoir une telle force de conviction qu'elle s'était empressée de nier, comme si dénoncer les conditions du départ avait provoqué de la certitude de s'être déjà perdue, la rébellion insane du cœur, le lâcher-prise, comme de la désinhibition la chute consacrée. Allez, viens, on va être en retard. Et à cet instant précis, je l'aurais suivi, sans mot dire, jusqu'au bout du monde. Roi ambiant du vestiaire, comme d'un pépiment inconstant aux limites de la conscience, et alors que je m'appliquais à la concertation qui précède le temps de la performance, j'évoluais dans cette incertitude douloureuse où l'on ressent, avant même qu'il se produise, la préfiguration d'un bouleversement, comme au plus profond de moi, la conviction d'être projeté, approché à toute allure d'un mur de béton, dans l'attente inévitable de l'impact. Sentiment invraisemblable de sérénité, de la même manière que si, toute carte jouée, je savais n'avoir plus rien à perdre, plus aucune prétention à espérer, noyé entre les vapeurs assourdissantes de la laque et le chatoiement des sequins, comme du spectacle la répétition ininterrompue, du théâtre, la jouissance des plumes et de la poudre. À l'orée du désastre, le détachement de tout, et il me paraissait de l'existence ressentir enfin la certitude
de la même manière que si j'eusse été à une distance infinie d'où je me trouvais, suspendue, hors du temps, figée dans une posture inconciliable de présence, à voir alors que je n'étais pas là, sous mes yeux comme à sens détourné, l'intuition voyeuriste de vivre à la contemplation, un instant épargné par la mémoire. Dès que se rappelait à moi la velléité de la fuite, comme d'un désir incompressible, je m'efforçais de conserver cette apparence de la lucidité, raison chevillée au corps, comme de la rationalité, l'image exemplaire, frôler sans tressaillir, comme si de cette réalité qui était la mienne n'existait plus pour moi, flottante, insensible, à la lisière de la conscience, alors que les voix insatiables, conquérantes, engageaient de leur stridulation une percée dans mon cerveau, préférant me confondre dans cette complaisance active de la dissociation, comme si la vie n'avait sur moi plus aucune prise, glissante, imperméable, d'une approche déliquescente à l'instant de se perdre, bruissante de cette vitalité organique des émois. Et il me semblait ne percevoir le monde que comme une agitation poisseuse, sordide et battue tout autour de moi, représentation dont je n'étais ni l'instigatrice ni la victime, spectatrice inattentive, contemplant sans y voir, figée, les yeux vides, car je n'étais plus vraiment là. Et alors que le vacillement des halogènes ne cessait de s'interrompre, comme d'un jeu cruel à tromper les sens, agacé perpétuellement par des mains indécises, tout d'un coup, de l'irruption d'un flash, une fulgurance, à la lumière intermittente et opposite, rentoilée dans ses yeux, de son profil intact à la survivance du temps, Ariane, la première fois que je l'avais vue, concédée de cette assurance à vaincre, comme d'une preuve absolue d'exister, insensible à tout, tributaire de personne, inapparente, insaisissable, évacuant de sa présence magnétique la foule, une rigidité stoïque du corps, reparue de lycra, ornementée, accrochée par la lumière des tenues de gala, des paillettes qu'elle-même avait cousues, prismatique, surnaturelle, un ange noir tombé du ciel à l'assaut du déluge. De son visage, les traits magnifiés par le phare, fixés, d'aventure lissés, continuellement polis, comme la figure d'une ancienne photographie, la perte du grain, les paupières ourlées, rougies par les ombres, sépia, ses longs cheveux bruns, liés à l'aplomb de son crâne, comme de méduses les serpents conscrits, danseuse, au bord du précipice, effigie comme en partance, l'incarnation, illuminée, grandiose, à l'instantané d'un éclair, de la volonté à accomplir, comme de celle de n'avoir plus rien à perdre. Et son regard de croiser le mien, comme d'une circonstance inévitable, ressouvenance à l'instant du drame de la voir épousait une dernière fois toutes les choses qu'en moi elle avait aimées, comme de l'adieu la rupture déjà consommée, la permission d'apparaître à visage découvert, de ressentir tout le souci qu'elle efforçait à me regarder, comme si la retenue avait toujours entravé cette persistance érotique du coup d'œil, négatif d'argentique, à la lumière de la révélation, l'intensité maniaque, à mémoriser de mon visage tous les traits, comme d'une condition de possibilité à recréer plus tard, pour elle-même, l'affectation troublée qui me parcourait, la suggestion en trompe-l'œil du désir, tapis sous les paupières, vacillant, immédiatement reconnu, comme de la tendresse la face cachée, l'adoration à me voir, à la lueur indicible d'une porte close, à demi-mot, tous les secrets que l'on avait eus, à portée de confessionnel, à crainte de se faire prendre, lire dans l'attachement excessif qu'elle prenait à me fixer, la promesse ardente d'un non-retour, la tentation irréversible à m'embrasser, alors qu'elle se détournait.
comme à rebours l'égrainement inlassable des heures, suspendues par le temps, bouteille de sky qu'elle avait attrapée, sa voix préoccupée, hésitante, me priant de la suivre, le frémissement assourdi des douches en conciliabule, la luminescence ébahie des secrets avortés, à mesure, l'ivresse, la maladresse préméditée à se frôler, attente perceptible, comme à défense d'entrée, la certitude dû tomber les masques, à l'horizon liminal, le silence, conversation s'étant tue, tension venant à se rompre, perdue dans l'univers noyé de son regard, suffoquée, à court d'air, s'abandonner, puis soudainement, arriver presque trop tôt, le ravissement.